Salom, janah horas ma hubanta haganupan, inang haganupan na adong i GKPS Padang Bulan. Malas uhurta janah tarpuji ma Tuhanta, halani boi dope hita das hubani panorang on, ai ma na laho mandihuti PA marhari Selasa na perdana bani tahun 2022. Paima das hita hubani acaranta, dear ase ibasahon hanami tertib acaranta bani sadari on. Na parlobei holi, ai ma doding Haleluya nomor 404, ayat 1 das hubani 2. Irik hujai doa pembuka. Dob ai holi, mandoding use hita humbani nyanyian pujian, Anak Allah, Yesus Namanya. Dob ai tangaronta holi homa ambilan. Paima tangaronta tonggo syafaat, mandoding hita use humbani nyanyian Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku. Dob honsi doa syafaat holi, mandoding hita use, ai ma humbani doding galangan, Roh Hita Sonari. Terakhir holi doa penutup na ibobahon inang Bipo Narsinta boru Manik. Paima masuk hita hubani acaranta, dear ase martonggo saat teduh hita satongkin. Ipukah hita. Amin. Mandoding hita nomor 404, Ganup Ari Do In. Ganup ari do in ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layak-Mu. Amparta na harga, poti hujolomi, humbani na hinan Ham do tong Naibatangki. Bonani na dear ronsi sadokah ni, panon na nalihar, bai ganup na golap i. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalanankin. Pitah Ham hansa in na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Dodingkon hita use ayat 2. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalanankin. Pitah Ham hansa in na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Amparta na harga, poti hujolomi, humbani na hinan Ham do tong Naibatangki. Bonani na dear ronsi sadokah ni, panon na nalihar, bai ganup na golap i. Martonggo hita. Bapa di surga, Bapa yang kami sebut di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus. Kami bersyukur, berterima kasih Tuhan untuk setiap penyertaan Tuhan kepada kami, khususnya seksi inang yang ada di GKPS Padang Bulan. Terima kasih Tuhan, kalau Tuhan sudah mengantarkan kami ke tahun 2022 ini. Dan pada hari ini ya Bapa, kami memulai PA marhari Selasa kami yang diadakan setiap hari Minggu ya Bapa. Tuhan, ke dalam tangan-Mu kami serahkan acara kami ini dari awal, pertengahan, hingga akhir. Kami juga, Tuhan, berdoa untuk semua inang yang ada di GKPS Padang Bulan. Kiranya Tuhan berikan kesehatan, berikan berkat rezeki yang berlimpah ya Bapa. Dan juga ya Tuhan, kiranya Tuhan berikan hikmat yang lebih lagi ya Bapa. Agar pada hari ini kami semua boleh mengikuti PA kami ya Bapa. Dan kami boleh mendapatkan berkat-berkat dari Tuhan ya Tuhan Yesus. Tuhan, biarlah Tuhan yang memberkati kami, mengantarkan kami dalam setiap aktivitas kami dan peran kami ya Bapa, di rumah tangga kami, di pekerjaan kami, di mana pun kami berada ya Tuhan. Engkau mampukan kami untuk melakukan semuanya itu. Ya Bapa, sebelumnya kami mohon ampun untuk setiap dosa-dosa kami yang kami sengaja maupun tidak ya Bapa. Melalui pikiran kami, melalui perbuatan kami, perkataan kami, agar kami layak menerima berkat daripada Tuhan. Karena kami berdoa hanya melalui Anak-Mu Yesus Kristus dan Roh Kudus. Terima kasih ya Bapa. Amin. Paima itangar hita ambilanta, mandoding hita humbani lagu pujian Anak Allah Yesus Namanya. Menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati tebus dosa. Kubur kosong membuktikan Dia hidup. Kita nyanyikan dari awal. Anak Allah, Yesus namanya, menyembuhkan, menyucikan, bahkan mati, Martonggo ma hita. Holong pakon kuasaMu na totap manramotkon pargoluhan nami Tuhan, mulai humbani tahun na salpu in das bani panorang on, ialami hanami do habanggalon ni kuasaMu na torus manorus memelihara pardalanan ni goluh nami. Age sanggah mandompakkon bage-bage ni tantangan pakon hamaholon, lang ongga itadingkon Ham hanami, ai do mambahen margogoh hanami Tuhan, das bani tingki on, anjaha boi use hanami mangulaki kebaktian PA Inang sahali ibagas saminggu i tongah-tongah ni kuriaMu GKPS Padang Bulan on. Domu hujin Bapa, lambin martambah-tambah ma torus bahen Ham idop ni uhurMu na torus iahapkon hanami, ase lambin margogoh janah lambin marsemangat hanami bani haganupan horja tanggung jawab na iondoskon Ham, na maningon sihorjahonon nami ibagas goluh nami, baik sebagai ibu rumah tangga yang baik, baik sebagai pegawai ataupun ANS pakon na legan ai Tuhan. I tongah-tongah ni kesibukan nami sebagai inang na dob ipilih Ham, totap do ibere hanami panorang nami bersekutu marhasadaon pakon Ham, age pakon hasoman nami inang sahaporsayaon, marhiteihon ibadah nami bani panorang bot ni ari on. Mamasu-masu ma Ham Tuhan, bani haganupan rangkaian ni ibadah nami, doding, tonggo, firman-Mu, ase gabe kekuatan na baru in bannami. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Hita haganupan inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani panorang bot ni ari on, ai ma na tarsurat bani Mateus bindu 16, ipungkah humbani ayat 13 das hubani ayat 20, sonon ma tarsurat, pairik-irik hita ma ibagas uhurta. Hasaksian ni si Petrus, Kristus do Jesus. Jadi dob das Jesus hu nagori Kaisarea Pilippi, isungkun ma susianni: Ai ise do Anak ni jolma in, nini halak? Jadi nini sidea ma: Deba mangkatahon si Johannes Pandidi, na deba si Elias, na legan use si Jeremia, barang sahalak humbani nabi-nabi ai. Nini ma hubani sidea: Ia hanima, ise do Ahu, nini hanima? Jadi nini si Simon Petrus ma mambalosi: Ham do Kristus, Anak ni Naibata na manggoluh in. Dob ai nini Jesus ma mambalosi: Martuah do ho Simon, anak ni si Jona, ai sedo daging pakon daroh patalarhon in bam, tapi Bapakku na i nagori atas ai do. Ahu pe huhatahon ma bam, si Petrus, batu gingging do ho, anjaha i atas ni batu gingging ai do pajongjongonku kuriangku, anjaha horbangan ni nagori toruh pe seng boi be taluhononni ai. Hubere pe bam anak kunsi ni harajaon nagori atas in, anjaha aha na sinangkutmu i dunia on, tarsangkut ma age ai i nagori atas, anjaha aha na tinanggalanmu i tanoh on, tanggal ma ai i nagori atas. Dob ai ipandang do susianni ai, ase ulang ipatugah-tugah sidea bani halak, paboa Ia do Kristus in. Tibar jai ma dasni. Syalom ma hubanta haganupan inang, ija pe hita marianan bani panorang bot ni ari on, na adong i rumah, na adong i pardalanan, mungkin mulak hun kantor, hun parhorjaan, tetapi kita sama-sama iparsahapkon hata ni Tuhan, na sihol uhur ni Jesus benar-benar menjalin komunikasi marhitehon ni panandaionta na sintong dompaksi. Betul, Yesus menginginkan kita ase hita on sebagai halak na porsaya, bukan hanya sekedar ikut-ikutan dengan pendapat orang lain. Lang sekedar nini halak Jesus ai sonon. Nini halak Jesus ai, ai ma sianu. Seperti jawaban orang banyak ketika Yesus mengecek jawaban simbue hubani susianni ai, susian ai marbalos, marmasam-masam do Tuhan balos ni jolma simbue pasal Ham. Dari sana kelihatan bahwa memang pengenalan orang banyak pada saat itu tidak sama dengan pengenalan humbani susian ai. Ai do ase tiba panorangni sanggah i Kesarea Pilippi, sasintongni berhubungan do sungkun-sungkun ni Jesus ai dengan keadaan situasi tempat bani panorang ijia. Halani aha? I daerah Kaisarea ai hape adong sada lambang keperkasaan ni Romawi marhite patung rom bani panorang ijia. Biasani tempat ai ipergunahon halak do bani zaman dunia kuno untuk mengadakan pemujaan dan penyembahan terhadap patung-patung ataupun dewa-dewa. Nah, ibani ianan ai ma sasintongni sihol Yesus mempertegas kepada para muridnya, susianni, mangkatahon, nini sidea, nini nongkan ai, jolma simbue ma ai, adong na mangkatahon bahwa Yesus itu sebagai Yohanes Pembaptis, sebagai Elias, sebagai Jeremia, sebagai nabi-nabi yang terdapat di dalam Perjanjian Lama. Tetapi Yesus sihol mempertegas kembali menurut versi susian, siapakah Yesus itu? Nah, balos ai sasintongni iwakili Petrus na mangkatahon, ia hanima, ise do au nini hanima? Jadi pengenalan akan Yesus berhubungan do ai dengan pengalaman hidup ni sada-sada halak bersama-sama dengan Yesus sebagai buah ni na dob riap sidea sadokah on pakon Yesus. Maka ihatahon Petrus bani teks ni ambilanta on, Ham do Kristus, Anak ni Naibata na manggoluh in. Pengakuan ini bukanlah sekedar pengakuan manusiawi, tetapi pengakuan ini adalah pengakuan rohani. Pengakuan rohani. Lang pengakuan manusiawi yang biasa-biasa. Makani Yesus pun mengakui hal tersebut. Sehingga dengan jawaban Petrus yang begitu tegas dan lugas, Yesus memuji jawaban ai, dan Yesus mengetahui paruhuran ni Petrus mangkatahon, nini Jesus ma mambalosi, "Martuah do ho, Simon, anak ni si Jona." Lewat jawaban yang begitu lugas humbani si Petrus, kemudian Yesus mangkatahon martuah. Ada sebuah kebahagiaan tersendiri na ialami oleh Petrus yang dinyatakan oleh Yesus hubani si Petrus bani panorang ai. Halani aha? Isobut ijai nongkan bahwa pengenalan yang dibarengi dengan pengakuan tersebut, itu bukanlah pengenalan secara pardagingon, secara darah yang menyatakan itu hubani si Petrus. Tapi nini ada hubungan yang erat dengan Naibata Bapa na i nagori atas ai do. Hunjai boi ididah hita bahwa na menumbuhkon pengakuan yang benar di dalam diri kita, betul, itu juga dibarengi dengan pengalaman hidup kita bersama dengan Yesus, tetapi juga dengan pengajaran suara Roh na marhorja ibagas dirita. Nah, untuk selanjutni ihatahon ijai, ai ma homa na mewarnai kehidupannya orang-orang percaya. Sesudah ihatahon Jesus nongkan ai, martuah ma ho, sedo daging pakon daroh patalarhon in bam, tapi Bapakku na i nagori atas ai do. Poin yang sangat penting igarisbawahi hita, bahwa berhubungan dengan pengakuan kita siapakah Yesus, ternyata nini ijai hubunganni erat dengan Bapa, Sang Pengutus Kristus, Sang Pengutus Yesus hu dunia on. Baru ibarengi use ayat 18, Ahu pe huhatahon ma bam, si Petrus batu gingging. Yesus mengakukan bahwa Petrus itu adalah sebagai batu gingging. Biasanya anggo batu gingging itulah yang menjadi pondasi untuk mendirikan sebuah bangunan yang selanjutnya itu akan kokoh karena dibangun dengan pondasi yang kokoh. Na imaksud ijai adalah tentang keberadaan gereja selanjutnya. Pertumbuhan dan perkembangan gereja dimulai dan dibangun di atas batu gingging yang kokoh ibagas haporsayaon na toguh. Ai ma ase ihatahon nongkan ai, Ahu pe huhatahon ma bam, si Petrus ataupun batu gingging do ho, anjaha i atas ni batu gingging do pajongjongonku kuriaku. Jelas sekali sebenarnya, na imaksud ni Jesus ijai, gerejanya akan menyebar, gerejanya akan berkembang semenjak pengakuan daripada para murid ataupun susianni ai. Nah, hita haganupan bahkan isobut do ijai horbangan, gerbang. Anjaha horbangan ni nagori toruh pe seng boi taluhononni ai. Jadi ada di sana kuasa, ada di sana otoritas untuk melakukan na mardomu hubani harosuh ni Naibata. Petrus memiliki otoritas yang daripada Allah Bapa, na humbani Yesus Kristus untuk melakukan kehendak Allah. Ise pe lang adong boi na mangolati ai. Bahkan bani ayat 19 isobut, hubere pe bam anak kunsi ni harajaon nagori atas. On ma hajongjongan ni Petrus bani panorang ijia. Yesus Kristus mempercayakan anggo anak kunsi biasani tergantung untuk membuka dan menutup. Jikalau kunci itu tidak ada, maka pintu lang boi ibuka atau lang boi itutup. On ma ia. Jadi sangat-sangat penting sekali anggo ihatahon ma nongkan ijai, hubere pe bam anak kunsi ni harajaon nagori atas. Diberikan kepercayaan memegang kunci. Lang haganupan ra boi menjadi tangan kepercayaan na humbani atasan ataupun tuanni untuk untuk memegang kunci. Kalau kita sebutkan, bolehlah kunci brankas yang berhubungan dengan aset, kekayaan, dan lain sebagainya, harta, surat-surat berharga, lang haganupan ra. Pasti orang-orang tertentu, pasti orang-orang pilihan. Nah, hita haganupan, tontu on do na sihol ididah hita age bani teks ni ambilanta on, sebagaimana Petrus pada saat itu mengaku bahwa dia adalah Mesias, itu adalah Anak daripada Allah, maka demikian juga ketika Allah Yesus bertanya hubanta bani panorang on, nini nasiam inang GKPS on, GKPS Padang Bulan na martumpu bani panorang bot ni ari on, anggo isungkunhon Jesus, ise do Jesus ai bani nasiam? Boi do marmasam-masam balosta, sadalan hubani pengalaman pribadinta na martuhan, na mar-Jesus on. Tapi na jelas, atap aha pe balosta, itu adalah luar humbani iman haporsayaonta. Marbalos pasal sungkun-sungkun ni Jesus ai. Mangihutkon teks ni ambilanta on, Petrus diberi wewenang untuk menjadi dalan haluahon, jalan keselamatan, wewenang ya, bukan maksudnya Petrus itu menjadi jalannya, tetapi Petrus diberi wewenang untuk menentukan ke manakah arah kehidupan seseorang di dunia ini, ke manakah arah kepercayaan seseorang, apakah dia memang ke surga ataukah dia memang tidak masuk ke surga. Ase ihatahon ijai, nini, anjaha aha na sinangkutmu i dunia on, na sinangkut, anjaha aha na sinangkutmu i dunia on, tarsangkut ma age ai i nagori atas. Kan banggal salian tumang peranan kehadiran ataupun Petrus ketika itu. Apa yang dia ikat di dunia itu, di dunia ini, terikatlah itu. Masuk ma ai bani golongan hu nagori atas. Tetapi aha na tarsangkut, anjaha aha na tinanggalanmu i tanoh on, tanggal ma ai i nagori atas. Anggo bani Mateus 18 ayat 18 ai ihatahon, na sintong do hatangkon bennima, sagala na sinangkut nima i atas tanoh on, tarsangkut do homa ai i nagori atas. Anjaha sagala na pinaluah nima i tanoh on, maluah do homa ai i nagori atas. Anggo hunjon hita borhat inang, kehidupan kita di dunia ini yang kita jalani sekarang ini, itu sangat menentukan kelak apa yang harus kita terima kelak dalam kehidupan yang akan datang. Kehidupan pargoluhan na pinasirsir ni Naibata ai banta. Sangat-sangat menentukan. Ternyata ada hubungan yang erat antara kehidupan kita sekarang dengan kehidupan yang akan datang, yang sudah dipersiapkan bani halak na porsaya. Dob konsi na masa ai sasintongni, sebenarnya sudah banyak hal na sihol ipatugah para susian ai tentang daripada kebesaran Yesus. Tetapi saatnya akan tiba, maka ketika itu belum waktunya untuk menyatakan, untuk menyaksikan tentang kebesaran Yesus pada saat itu. Ai do ase ihatahon bani ayat 20, dob ai ipandang do susianni ai. Ipandang. Jadi kalau kita mengenal istilah semua ada waktunya, jangan terlalu menggebu-gebu, jangan terlalu berapi-api. Kenapa? Ada saatnya na dear honsi laho menyaksikan semua kebesaran Yesus yang kita alami itu. Ada saatnya. Ase sonaha, halani boi do anggo pitah habanggalon ni Jesus ai do na ipatugah bani panorang ijia, boi do halak na legan memang berduyun-duyun menjadi mengikut Yesus, tetapi tidak dibarengi dengan seperti yang dimiliki oleh para murid. Nah, hanya sekedar ikut-ikutan. On ma na ijaga ni Jesus. Menjadi percaya, menjadi pengikut Yesus, jangan sekedar ikut-ikutan. Riang-riang aribut pahondor-hondor laklak, mabiar lang dihut patonggor-tonggor halak. On ma na icegah ni Jesus pada saat ai, ase ihatahon ulang patugah-tugah hanima lobei bani halak simbue. Biarlah waktunya akan tiba, mereka juga menikmati, merasakan, dan memiliki pengalaman yang sama ibagas pargoluhan ni sidea. Maka temanta mangkatahon pengakuan Petrus tentang Yesus adalah Mesias. Lang be iraguhon hita anggo pasal pengakuan ni si Petrus ai do. Sama sekali nggak perlu kita ragukan. Dan tidak perlu diuji tentang hal itu. Na perlu iuji hita bani panorang on adalah apakah memang pengakuan kita sudah dilandasi, didasari iman yang kokoh hubani Yesus? Nini uhur nami anggo mangihutkon ulang tahun Seksi Inang GKPS bulan Maret ini, papigahon ma ge inang ulang tahun inang GKPS, 64, ai do tene nang. Ya inang ya. Inang, nasiam eda, ke-64 Seksi Inang untuk ulang tahun kita bulan Maret ini. Nah, sesuai hubani usia ulang tahun ni inang, Seksi Inang sasintongni, nggak ada lagi yang perlu diragukan tentang jawaban kita ketika Yesus bertanya pada saat ini. Tetapi domu hubani konteks keadaan kita sekarang ini, pertanyaan yang sama juga selalu dilontarkan ke tengah-tengah Seksi Inang. Ase sonaha, ase boi torus hot pengakuan kita itu menjadi pengakuan yang dilandasi, yang didasari pengenalan yang kokoh dan kuat hubani Yesus. Jadi aha pe lang adong be na boi mambuat ai holi. Pengakuan kita itu sadalan ma hubani imanta. Maka sehebat apapun gelombang pencobaan yang kita alami i tongah-tongah ni dunia on, lang be mampu mambuat pengakuan kita ai domu hubani situasi na idompakkon hita. Ai ma tujuan ni hita torus markebaktian manangar hata ni Tuhan. Agar kaum perempuan mengakui Yesus adalah Anak Allah yang datang dari sorga untuk menyelamatkan manusia berdosa. Pardosa do au, pardosa do hita haganupan. Tetapi ketika kita mempercayai bahwa Yesus itu adalah menjadi gerbang sorgawi, gerbang nagori atas banta, maka kita menjadi salah satu penghuni nagori atas ataupun penghuni sorgawi. Amen. Martonggo hita. Bapa na i surga, tarima kasih Tuhan Yesus, halani sirsir do Ham, na gabe gerbang keselamatan bannami, bahkan na gabe horbangan ni nagori atas bannami Tuhan. Masuk hanami menjadi warga nagori atas marhiteihon ni holongMu na dob manobus hanami. Tarima kasih Tuhan atas keselamatan, atas kehidupan na dob ipasirsir Ham bannami sagala na mangkaporsayai anjaha na mangakui Ham, na berlandaskon bani iman na kokoh. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Terima kasih untuk firman yang sudah kita dengarkan. Sebelum kita angkatkan doa syafaat kita, kita puji Tuhan melalui nyanyian Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku. Kaulah Rajaku. Kaulah yang termulia di bumi dan di surga. Kita nyanyikan sekali lagi. Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku, Kau yang termulia di bumi dan di surga. Kusembah Kau, Tuhan. Kusembah Kau, Tuhan. Kusembah Kau, Tuhan. Kupuji, kumuliakan nama-Mu. Kusembah Kau, Tuhan. Kusembah Kau, Tuhan. Kupuji, kumuliakan nama-Mu. Pasonang hita uhurta, martonggo ma hita. Ham Bapa nami na marianan i nagori atas, puji-pujian pakon terima kasih Tuhan ihatahon hanami hu Bamu, halani idop pakon holong-Mu na tongtong mangkasomani manjagai hanami bani ganupan goluh nami. Tarima kasih hu Bamu Tuhan, alani bere Ham ope hubannami kesempatan bani panorang on. Boi hanami Tuhan martumpu hassi pe lewat online Tuhan Yesus. Mamungkah hanami bani sadari on bani PA nami, PA Inang Selasa GKPS Padang Bulan Tuhan. Ipungkah hanami bani sadari on anjaha iakhiri hanami holi bani bulan November. Ase Ham ma torus na turut campur tangan bani PA nami on Bapa, ase boi mardalan ibagas na dear. Ojur Ham haganupan inang na adong i huriaMu on Tuhan, untuk boi mengikuti PA setiap hari Selasa. Ase semakin bahat hanami Tuhan bertumbuh akan pengenalan bani Ham. Sonai homa Tuhan itonggohon hanami hu Bamu Tuhan. Bani haganupan hanami inang, bani setiap persoalan na ihadapi hanami, pergumulan Tuhan, ase Ham torus na turut campur tangan bannami pribadi lepas pribadi, sonai homa keluarga lepas keluarga, ase boi hanami Tuhan melalui in ibagas biar na humbaMu, anjaha boi hanami monang bani setiap pergumulan na ihadapi hanami. Bapa na i surga, bani panorang on Tuhan, itonggohon hanami hasomannami na kurang sehat. Itonggohon hanami Tuhan inang Nyonya Charles Damanik, sonai homa boruni Serin Damanik Tuhan, bani pemulihan sidea halani terpapar Covid. In pe Bapa, ondos hu tanganMu ma sidea. Bere Ham hubani sidea kesehatan, daya imun yang kuat, sehingga sidea Tuhan boi pulih, anjaha boi beraktivitas kembali. Pasu-pasu Ham makanan minuman na ikonsumsi ni sidea, haganupan in boi mangkorhon kesehatan bani sidea, sonai homa keluarga bani na mendukung. Ase pasu-pasu Ham homa sidea, jagai Ham, bere Ham kesehatan. Bapa na i surga, bani panorang on, mengelek homa hanami hu Bamu untuk pemulihan Bapa Jeksiner Damanik, ase Ham homa na turut campur tangan mambere kesehatan bani Bapa on. Pasu-pasu Ham homa makanan minuman na ikonsumsini, sehingga boi mangkorhon hamalumon hubani. Sonai homa itonggohon hanami Tuhan, kesehatan ni Bapa Wanner Linson Purba, suami ni inang biponami. Bani na terganggu kesehatanni bani jantung Tuhan Yesus. Ase Ham homa na mamasu-masu haganupan tambar, haganupan proses, aha pe na menjadi tindakan ni dokter Bapa, Ham ma na turut campur tangan mamasu-masu, sehingga boi in Tuhan dalanMu na laho pamalumkon Bapa nami on. Sonai homa itonggohon hanami hu Bamu Tuhan, bere Ham kekuatan, kesabaran, ronsi sukacita hubani Bapa on Tuhan, sehingga bani menghadapi naborit na iahapkonni pe, boi tetap ia bersukacita marpangarapan hu Bamu. Sonai homa inang biponami na mangabaru, ase Ham homa torus na manjagai mangkasomani ia, mambere kesehatan hubani Tuhan Yesus, ase tongtong ibagas na sabar, ibagas na kuat ia Tuhan, na laho mangabaru Bapa. Sonai do homa Tuhan itonggohon hanami hu Bamu. Bapa Edi Ronald Simbolon, sonai homa tutua ni Mindo. Bani panorang on terganggu kesehatan ni sidea Bapa, na hurang fit kesehatanni. Ase Ham homa na turut campur tangan Tuhan untuk memulihkon sidea, sehingga boi sidea pulih Bapa, sehat kembali, lang mengganggu aktivitas ni sidea. Sonai do homa Tuhan itonggohon hanami hu Bamu. Na dob itangar hanami Tuhan Ambilan Namadear na pinadas ni juak-juakMu inang biponami. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan bani hataMu in, ase boi in tongon idalankon hanami Bapa romban bani harosuh ni uhurMu. Sonai homa itonggohon hanami inang biponami na dob padaskon hataMu. Ase marpasu-pasu Ham Tuhan bani setiap pelayananni, bere Ham hubani hikmat, kepintaran, kesehatan. Ase melalui pelayananni homa Tuhan semakin bahat jiwa-jiwa na terpanggil untuk memuji pasangapkon Ham. Bapa na i surga, iondoskon hanami goluhnami hu Bamu. Bani setiap kehidupan nami, ase Ham na turut campur tangan menolong hanami Bapa. Haganupan huriaMu, mungkin dong na kurang kesehatanni Tuhan, na lang tarsobut hanami sada persada, na adong pergumulanni, sai Ham ma na turut campur tangan haganupan, Ham melawat hanami haganupan keluarga lepas keluarga Bapa, sehingga tongon hanami boi lambin mangidah kuasaMu bani setiap kehidupan nami. Bapa na i surga, on ma tonggo elek-elek nami hu Bamu. Parlobei ampunkon Ham hanami humbani salah dosa nami Bapa, ase talup hanami i lobei-lobeiMu. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo, tarpuji ma Ham Tuhan. Amin. Paima das hita hubani tonggo penutup, na ibobahon biponta Inang Narsinta boru Manik, mandoding hita bani doding galangan, roh hita sonari janah patupu hita ma galanganta. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, dear honduskon Ham bani malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni, buei tumang ijalo hita ale. Tong dingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan, ai dingat ma hita bani holong ni Tuhan in ale. Pasahat na patut in do na gabe galanganta, laho na talup in do pangabak sipujion, goluh na ondos in do galangan na maharga, dear ma boan hita in bai Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Marulak-ulak hanami martarima kasih bani banggal ni pasu-pasuMu, na dob ihaporsayahon Ham hubannami, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Lang taretong hanami, Tuhan, buei ni pasu-pasuMu. Tarlobih ma ai, Tuhan, nafas kehidupan yang masih kami miliki hingga saat ini. Lang tartuhor atap aha pe na dong bannami pasal hagoluhan in, Tuhan. Tapi hape ipasirsir Ham do in tiap detik, tiap jam, tiap ari, tiap bulan, torus manorus lang ongga holang, ibere Ham hubannami in, Tuhan, na tang siporlunan ibagas goluhnami. Tontu domu hujin, lobih hunjai, Bapa, haganupan haporluan ni pardagingon, haporluan ni partonduyonnami pe, torus do iperlengkapi Ham, atap aha pe na ibutuhkon hanami, Tuhan. Lobih humbani na itonggohon hanami, lobih humbani na isurahon hanami, lobih humbani na ihasiholhon hanami, na iarapkon hanami, ai do ipasirsir Ham. Tontu, Bapa, bani panorang bot ni ari on, patut do hanami mangucap syukur marhiteihon ni na mangondoskon sebagian, bahkan otik do ra in salian humbani buei ni bilangan jumlah berkat-berkat Tuhan na berkelimpahan hubannami. Pake Ham ma on, Bapa, na isurdukkon hanami on, gabe alat-Mu laho pabanggalhon horja harajaon-Mu i tongah-tongah ni dunia on, ase lambin marbanggal harajaon-Mu Tuhan. Lang buei na boi ibaen hanami, hansa humbani tuk ni gogohnami marusaha hanami Tuhan, laho mangkorjahon horjanami na iharosuhkon Ham. Martonggo hanami Bapa, hubani haganupan keberadaan ni inang i GKPS Padang Bulan, tarlobih ma ai hubani haganupan orang tuanami na dob lansia. Marpanatap Ham hubani sidea, masa-masa hatuaon ni sidea Tuhan, bahat ma parnaboritan na iaro ni sidea. Tapi porsaya do hanami, melampaui haganupan ai, ipaondos Ham do gogoh na mardapot-dapot, ase totap sidea semangat anjaha gogoh uhur pakon pingkiran ni sidea. Tarima kasih Tuhan, bani bod ni ari on pe sihol hanami mardomu sirang, hu Bamu do hanami marondos. Pasu-pasu Ham ma hanami haganupan, atap aha be pe nuan on na masa i tongah-tongah ni keluarganami. Tuhan Mahatau, Tuhan campur tangan, Tuhan manangihon tonggo elek-eleknami, pakon mambere jalan keluar bani haganupan na masa in. Porsaya do hanami Tuhan, ibagas goran-Mu hanami martonggo. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggo na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu, i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani hita haganupan. Amen. Shalom, hubanta haganupan inang, selamat sore hubanta.